Nyob zoo na tsoom phooj tsoom ywg na, ntawm no yog qhov no yog uas qhov no yog kuv txiv kho mob na. Yuav tas yog. Ntawm no yog kuv txiv kho mob na, kuv txiv kho mob no kuv txiv kiag no, kuv txiv no cov laus laus uas cov ntsag los yog ho mob laug noj mov pheej tsis kais tsis rais los yog cov neeg uas nws tus kheej yom, nws tus kheej cia li yuag zus yuag zus yuag zus yuag zus lawm. Yog li ntawd kuv txiv lawv kho zoo na. Qhov no yog lub tswv yim kev kho mob. Ib qho kev kho mob ntawm cov laus na, kho tau zoo na. Cov me nyuam pob qab ntoos los yog mob laug rau tus kheej los yog cov laus laus, kuv txiv lawv kho zoo na. Muab cov ciab muv coj los so na qhov no na. Los rau thaum Tag kis pas ntshai qhov muv tau nqaij no puas nyob, nyob nqa qhov nrad los cia ua suaj rau. Qhov no yog lub tswv yim kev kho mob no ntawm peb tsev neeg Hmoob, peb cov Hmoob cov laus Hmoob na, cov neeg poob qab ntoos txhauj tej uas ntsag tej txha los mus rau tus kheej uas ho mob li cas lawm es ho tsis rais los yog ib sab xub pwg siab ib sab xub pwg qis lawm. Qhov no lawv xav na. Thaum kho kom zoo, ua plig rau kom plig nyiam lub tsev kev thiab. Nej hnov kuv txiv hais na, kuv txiv lawv cov mus kwv Hmoob lawv tias yus ua tau lub tsev khaub khaub hlab yus twb tsis xav nyob na, xav mus nyob neeg lub na. Es yog li ntawd tus neeg uas nws mob li no no ces yog tus neeg lub cev no nws tsis zoo lawm ces yus tus ntsuj tus hlauv xav mus nyob lwm leej lwm tus lub no na. Koj los los, koj los los no saib. Kuv yuav nqa koj ntag. Tus no yog kuv txiv tus tij laug uas muaj ib tug kem kuv txiv lub nraj na, yog tus tij laug thib ob na. Lawv muaj plaub kwv tij, muaj ib tug tij laug hlob ces mam los rau tus no, ces mam los rau ib tug kuv txiv ib tug tij laug puab, tij laug puab kuv txiv ces mam los rau kuv txiv na, kuv txiv yog tus tub ntxawg na. Kuv txiv twb los mus no na, kuv txiv tus tij laug hlob kiag tseem laus tshaj tus no na. Koj qhov no mas kho thaum ub, kho ntev, yuav tau kho kom peb as thiv. Qhov niag hais mus kho kho Nyab Laj tsis zoo los ntawd yog muab, tsis tau muab sib tham coj tuaj kho no yav khw yom. Thoob ntshe qhuav siab qhuav ntsws tas. Li cas koj qhov no tod. Tsoom phooj tsoom ywg na, qhov no yog lub tswv yim kev kho mob los ntawm cov laus na. Pw saib khuj twg no. Qhov no lub sij hawm kho tas cov tes cov taw los lawm, txog lub sij hawm no ces los kho los tso pw lub rooj na. Qhov no yog los theev lub qab rooj. Qhov no yog cov txha, txawm cov txha uas, txawm tias cov txha nws tsis khov nws tsis nyob tau ua ke lawm no los kuj yog kho ua li no ces cov txha rov qab. Thaub pw tsis tau. Muab los ua li qhov me thaub. Kom yiam yiam. Qhov no kev vaj thiab. Qhov no yog cov txha tsis sib haum, cov tav los yog cov txha tsis sib haum los kho tau na. Cov ceg kaum rooj, cov ceg kaum rooj ib ceg ib lwm los ces hauv yog peb lwm. Ib ceg ntawd khob, peb ceg tso tib si maj mam kho mam. Muab kho, muab kho los, muab thuaj los su los li. Muab nyom rau kom yiag mas muab kho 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 rau kom yiag. Mas kho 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 rau kom yiag. Mas kho kho ntev los no. Tseem thaub es nra hnyav ces thaub laus tshaj hlob lwm a. Twb tsis nco qab tias kom cov tuaj kho thaum ntxov li hais ntawd thiab. Ntev dhau.